Karbi Anglong pipi piniberta arjupon. Dokmoka pulis atumpen ke ongdong kanima tiu rakia hormu kenep dunlong. Phaikuni phaikini arni anarlo apor malom Dokmoka police station along amat ihum atrak NL01AC 0882 atrak along pen kanima tiu rakia hormu 51 kg sose chet longponlu. Sonjit Chetri lapen Monus Chetri pusi pangthek ponlu. Banghinia phanta Dimapur pensi kiwan ahutsi Dokmoka police atum thana along naga checking padopon bom ahutsi kenep kangnang dunlong lo pusi Dokmoka police station OC pen pherangkia thengno ningjepon. ইয়াতে নাগা চেকিঙত এখন ট্ৰাক আমি ৰখাইছিলোঁ চেকিঙৰ কাৰণে ৰেগুলাৰ চেকিঙৰ কাৰণে ট্ৰাকখনৰ নাম্বাৰ হৈছে NL01AF 0882 এই গাড়ীখন আমি চেকিং কৰিবলৈ ৰখালোঁ তাৰপিছত গাড়ীখনৰ ডিটেইল যেতিয়া চেকিং বা চাৰ্চ হ'ল তাতে আমি 54 পেকেটছ সন্দেহজনক অপিয়াম থকা পেকেট আমি জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ আৰু তাৰ লগতে আমি ট্ৰাকত অহা আমি দুজন মানুহ আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ এই 54 পেকেটৰ টোটেল ওজন হ'ব আনুমানিক প্ৰায় 51 কিলো আৰু এইখিনি আমি সাসপেক্টেড NDPS অপিয়াম বুলি আমি সন্দেহ কৰিছোঁ বজাৰ মূল্যটো এতিয়া আনুমানিক ক'ব দিগদাৰ হ'ব এতিয়া আমি এইখিনি দিয়াৰ পিছতে আমাক যেটো মানে প্ৰাইচটো আমি গম পাম কিন্তু গাড়ীখন আহিয়ে আছিলে ডিমাপুৰৰ পৰা গাড়ীখনত একো বস্তু নাছিলে খালী গাড়ী আছিলে এই খালী গাড়ীখনতে তেওঁলোকে এই NDPSটো লৈ আহিছিলে সেইটো মই এতিয়া মূল্যটো মই এতিয়া আপোনালোকক এনেকৈ মানে আমাৰ প্ৰাৰম্ভিক যেটো এনকুৱাৰী নোহোৱাকৈ মই ক'বলৈ অকণ অসুবিধা হ'ব কেইবা কোটি টকা নাই সেইটো মই কৈছোঁ মই মূল্যটো যেটো এক্সপাৰ্ট অপিনিয়ন আমি 54 পেকেটছ গৈ আছিলে স্যাৰ গাড়ীখন আহি আছিলে ডিমাপুৰৰ পৰা এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী এনকুৱাৰীত আমি যিখিনি ফুটপোছত গম পাইছোঁ গাড়ীৰ চালক আৰু হেণ্ডিমেনক গাড়ীখন ডিমাপুৰৰ পৰা আহি আছিলে আহি থাকোঁতে আমি ইয়াতে আমাৰ নাকা চেকিঙত ধৰা হৈছে সঞ্জীৱ চেত্ৰী আৰু মনোজ চেত্ৰী ক'ৰ পৰা আহিছে তেখেতে ডিমাপুৰৰ পৰা আহি আছে এতিয়া ক'ত যাবলৈ কৈ গাড়ীখন ক'ত যাব কি কথা সেইখিনি আমি এতিয়া ফুটপোছতে গম পাম কেলৈ আহিছিলে কি উদ্দেশ্যত আহিছিলে কাৰ পৰা আনিছিলে ক'ত ছাপ্লাই দিলেহেঁতেন কি কথা সেইখিনি আমি এতিয়া তদন্তকালত গম পাম তেতিয়া পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত আকৌ আমি আপোনালোকক জনাই থাকিম টোটেল কিমান কেজি আছিল স্যাৰ 51 কিলো টোটেল পেকেজ 54 আৰু টোটেল ৱেইট হৈছে 51.6 কিলো Langlokso All Party Hills Leader Conference Sub Branch Hinpen Pherangkia Mai Kangnipon. Phaikuni ni phaihini arni ada porphai serkia pra achitem apor lakha krepli korkanthi constituency ke parlo Langlokso APHLC Sub Branch abitung atum ahinpen Pherangkia Mai Kangnipon. Bangso puthake damtak preni phai thongke raisiarni Congress ai rachari asong atumpen Langlokso nihang langso aklam along mass joining amai kapadupon amai APHLC asong pen don thongke Congress Party asong along chepa okdun pu alam theke ahok kali kapache thangpon thap pusi Pherangkia amai along ningjepon Samilang sopen longbamo ningti Karbi Anglong News media korte fan chorolo dak Langlokso anke bang pot alang si suri karom pajeri lo media korte tumfan asi pini media tumfan chohang nang kok athigila halo kedam tang tarik thongke raisi ni hang langso cultural complex along jitu congress mass joining a program ke dohut ye nilitum APSC abang phu made adon don thong kep kidun buke ahokali lake kongres atum ke pahan chatap lapen ke pachu bay lasi nilitum APSC atum doan pinis branch pendanglok PS pendanglok atum phanta nitum charju kadjo ke khobor pen kado we aglok si che khobor etta charju etta ni tuma munit ke inuta dunde dun inut bahani hala ke kachirui bele pudata epini kumane long padok jok kumane long chu enon chom kumane long pichom le puda hala so munit bangke dun bahani ne dun sida lake RD ke ye munit sikit dun lake ni tumta RD en ponpe munit bako hala tumta RD en ponpe Latka mau mentune ta ko punang ciru yui thai mentune ta ha punang ciru thai sona munit ke lasi hala sorni ye congress APRC don thong kep don plikep ke pon puke
nili tum pini langlok so hoi pen kipu bangke la solam bangke hokali la si kongres atumta la bang solam bangke mong pi mong no ke klem klede ya pansi nili tum hin pen chuning riglo la pente kongres tum lan kipa chubei alam bangke nili tum aprang tar yulong bom lo kongres tum hempre ke hang district council house long ke papas buta pini gunalo hempre ke la se hal hai pen ke pachu be po congress tum phan bang ke ni tum theklong dak lo la pente Karbi Anglong district council apawar ka we non apawar avel tang lo pu ke chi than sei ke chi pu sei ke chi khili sei ke cheng ke congress tum si ke claim lo la si nang le tum dak pan si chi chi nyang po la si ke pachu be ta balam ke mo phi mong no ke ning ye det noi pu si ba ning yi ri pu si nili tum APSC hin pen alang le tom phan ne din bon lo pu pon lo kan si la pente Karbi Anglong atok anu tumta ye par yulong nang je la bangso alam mangke ahokali la si kewang jilang ani anta bangso alam mangke pacu bay pon pede sonte pusi nilihin penta chuning rilo Bang Phokep Karbi medium teachers lapen Karbi language teacher atum aphan appointment letter Karbi Anglong Autonomous Council CEM ari dengpen kepajer pon Phai kunini phai hini arni anarlo por phai sipen Dipu Karbi Anglong Autonomous Council New Secretariat Building along Bang Phokep Akimi Karbi language teacher lapen Karbi medium teachers atum aphan appointment letter kipi pajer ponlo Alang li tum aphan proper advertisement ateng pen interview call si alang tum aphan boring hour sai pipon lo lapen emithang elam ik an sosik pachithang nang pusi Karbi Anglong arlo atok anu sitami bor ipon bomlo pu lapen university anta tangcheng ponlo lapen non kabor ipon ateng pulote college tin along tami bor ipon pu lapen Karbi medium school kaheno anta pamela popusi CEM pen than pachini ponlo lapen komatne teachers jongsi Akam check claim pute Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sokos notice pale pon po anke nang che thak don thek the pute ing than pon pet pu puta pachini pon lapen non malong forest atum sokos notice kelong atum aphanta matha nang ni aron ateng interview call po anke alang li me thang atum si chelong pon repji pusi formality aphan chot puta pachini pon Karbi language lapen Karbi medium so a vacancy ke do ana tum aphan pini bang Phokep abang pubang pi than bang atom phan Karbi Anglong Autonomous Council pen appointment ron ponlo lapen ke advertisement pi lo lapen interview call lo lapen as per mirida teng pen si ni tum appointment pi ponlo lapen pi ni tum isi resolution en lo Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi medium lapen Karbi language tum phan alang le tum phan temporary si anadin ke pi pupun itu appointment ke pi last 11 months masih itu temporary appointment pini penang bar ke alang tumake pini penang ke temporary kari lo alang tumake regularize kulo emethang elam iki apa je thang dia phan Karbi elam iki laso atto kanu tame kachini jipanon ki thumio wi atum phan pachitini ni da je phan laso teng mensi idum university anda nitum to tiar pon mane pangcheng pon momlo nikan hini thombak doiglo lapen ke nitum okongma thathulang ye college tin tame next abang ene tum yong si awar sai nitum claim pon momlo lata lang pon momlo je a college tin Karbi Anglong ke do ana college ventures college men chenglok provincialized college men chenglok recognized college atum phanan tame niltum je college lo antame Karbi medium subject abangke Karbi language teachers in utak point nang po lapen ke Karbi medium dat hanang yoda upse niltum ta Karbi Anglong Autonomous Council pen itu mat hakon momlo lasi pini niltum cheperai lo la konana nama Karbi medium school ke memia diman piniltum isilong se chepono hala school ke memia na prapjin pen patiar pe hoda school ke doan name pelang nam toilo lapen par tame hala da than bang atum yong si pini ke than
ke dam de sayang deng jeklem play pelong te tum la so tame Karbi Anglong autonomous consultant tum supposed to these people la so teng men lang reply gpp pelong te tum kang khanji phansi ni tum as per nct ya guideline teng pen ni tum la dak asakuri bang kapabi pan ni tum da consultant order pi hukum pi chapo forest atum phanta la puno la tum bang ke aprang illegal appointment aron vacancy appointment ki pilo nikan thro proxy na ke mane ke nikan tipo dolo lasi lada ke wala non rabha phan ke aprang ke lange kes satula bel ke embassy non jok homlo la pen ke na tu theklong lo inu bahini ke dake la so farman da jail da damnang lo lasi illegal appointment lo long te non ke do bom claim mo matum ta me lake da council pen salary lipinu dagi lasi lahaya salary na lo ke da puli tuman uti to lasi asa kuri ke la tum phan si people non claim bang atum phan si non ke claim mo matum phan si le tum da muni tum silo pala tum phan si people ta arora teng pen tum Karbi Anglong autonomous council pen advertisement people interview attend nang ko la pen la tum phan si mo bang ke sakuri ta pidu thot jate mo mane jong se court challenge tamil lake buni de kha jene tum ke advertisement pilo as per mirira teng pen binsa la soting pen tu appointment people pen ye claiman atum bang ke la soting la tum ke long Jang thua lang pong kilik det ajok rat atum kaphere hang jopen ke jokpon. Digboi balijan along phaikuni ni phaihini arni adap apor malom jang thu alang pong kilik det ajok ke ongtung ajang thu kana hokpon aphirai komsai khilapen digboi oil company atum adimaklong anpali dunsi kopai ke mepen meke chopon abilang la solong fire brigade agari atum sitami adim pale dundu bangso ajang thu kilitang an ajang thu apot adim pen saipon bomlo pusi berta ke tok bom apor rahutan berta chini dun News Desk Report, Karbi Anglong News. Hamren rongbong ronghang pathua klamalong kijutsi arni klablik angdung kiti kachipatepon West Karbi Anglong hamren rong sopi rongbong ronghang pathua klamalong phai kunini phai si arni tiliapor kijutsi klablik kachipate angdung kiti paduponlo Bangsolong alhi sarpo aman pen 20 nong ST Waithalang so LAC MLA Rupsing Teron Chetongdun Lapen West Karbi Anglong District Commissioner ACS Krishna Barua alhi aman pen Chetongdun Lapenan Parta Bangsolong Chairman Commissioner pen Chenglok man kidoatum Chetongdun Renti Bangso angdung kiti kachepate ponalong umtili FC lapen imklimso FC angbong chepate ponsi imklimso FC atum pumni pen chepahay ponlo Bangso kachepati kibi pon West Karbi Anglong Hamren Sport Association pen patir pipon si kecheng pen kijut an mesen pen pachun ponlong lopusi may pujoy sing ingti pen nang pachinidon. Ini netum Hamren Sport Association pen patir pipon si da club league netum 8 Oktober pen cheng pon lo pini angdung kiti mate final match patu pon lo lage final match long ilitum patu pon lage chupati pon lage imklimso versus Umtili Sporting Club. Telah suama ames tami mesen pen alang litum pupu tim tami alang litum arona teng pen khela mi tonsen pen se khela pon lo. Asi churo lo dak litum la so khela long sami final match long sami litum 20 nong Waithalang so MLA Sarup Singh Teron lapen litum long DC mem lapen litum long chingon Sar Hetsing rong par stame alang tum stame alir cham nang pidun pen ke cheng bangi jut pen stame ha ke cheng pen non ki jut anong bong stame litum la so akhela long bidi serena pidun pen pini along an stame alir cham na pidun osoma ke bangi we tum han anso se sports hain pen paprang panji Karbi Anglong ala phan stamba hamrena amon apeng anso se padui phan si sports hain alang litum anil tum han aning the na pidun la pen alang litum angkerap ke chitur nang dodun pen litum anso se non ke bangi along stame sports amukha mate sports along nilitum kopipima event doan stame non winter stame nang lilo nilitum lahai stame winter event long stame chupati pon kapadui poni phansi alang litupen bidisero ke hang pen nilitum ansa se Hamren Sport Association ahin pen patir pi ponji phansi nilitum chisik chedang do pon Sonsi
penang an aningkan pen mate ladak hamren along sitami hamren sport association pu sengdet penapi akang tui angdeng an kepalidun long sitami dolo lapen defense anat thu sitami bang ingkoi so se abang fu bang piatung voreng ang hoyalong kachipalong idun atum sitami dolo puta than pachinipon tum hamren sport station along pen nili tum ke claim nili prai la sport station long kachera abdun ningkan krip potrok la son dulu, stampe nili presiden bagian ningkan thom baksi dulu, stampe nili tum nili kecerap dun long keceng, aku pen nili tum rupsing teron sar presiden keklaim bom unhut pen cenglok, nili tum state level stampe arlusohin, kakela stampe sunali kathar pi nang nili tum sat teklong lo alang li ke state level lo, nili tum bahera Jharkhand, Uttarakhand long an stampe alang li khela dun lo lade kali mountaineering long sami alang li hidun do lasan faksi jak khela lasa hamren sport andar pen prai nili tum sakori mate boreng abar sai long sami defense long ke long sami prai bang koi bak dolo